Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди даӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. Адыгэ ныпым и махуэр къэрал тхущӏым щӏигъум ягъэлъапӏэ. Ди даӏуэгъу лъапӏэхэ, псори фызэрыщыгъуазэщи, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и жэрдэмкӏэ 2003 гъэм щегъэжьауэ Адыгэ ныпым и махуэр ехьэжьа дыдэу мыхъуми, мэлыжьыхьым и тӏощӏрэ тхум нобэ хуэдэу щыдогъэлъапӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр, Къэрэшей-Шэрджэс, Адыгэ, зэкъуэш республикэхэм. Апхуэдэ къабзэу, ди лъэпкъэгъухэр зыщыпсэу хамэ къэрал тхущӏым щӏигъум Адыгэ бэракъым и махуэр щагъэлъапӏэр. Икӏи къыхэдгъэщмэ, блэкӏа илъэс зыбжанэм къриубыдэу мы махуэшхуэм лъэпкъ, дунейпсо мыхьэнэ иӏэ хъуащ. Ар и нэщэнэщ зэгуэрым зауэ гущӏэгъуншэм и зэранкӏэ, егъэзыгъэкӏэ дуней псом щызэбгрыпхъа хъуа адыгэ лъэпкъыр нобэ нэхъ гъунэгъу зэрызэхуэхъужым, ди щӏалэгъуалэр къызыхэкӏа адыгэм и тхыдэ гугъум зэрыдихьэхым, зэрыригушхуэм. Тхыдэм дриплъэжу зэман гуэркӏэ дызэӏэбэкӏыжмэ, адыгэ ныпым и гугъу япэ дыдэ зыщӏар инджылыз зыплъыхьакӏуэ Спенсер Эдмундщ. Абы и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа Шэрджэс щӏыналъэм сызэрыкӏуар тхылъ гъэщӏэгъуэным къыщиӏуэта гупсысэхэм иужькӏэ тетхыхьыжащ адыгэ тхакӏуэ Къуиикъуэ Асфар. А гукъэкӏыжхэр 1773 гъэм тхылъ щхьэхуэу Инджылызым и къалащхьэ Лондон къыщыдэкӏауэ щытащ. Япэ напэкӏуэцӏым щхъуэкӏэплъыкӏэу къыщыгъэлъэгъуа адыгэ ныпым тепсэлъыхьурэ Спенсер Эдмунд мыпхуэдэу етх. ӏэтащхьэ къэсар къезыгъэблагъэ фоч уэ макъхэр зэрыувыӏэу, екӏуу хуэпа зауэлӏ миным нэс шууэ къытпежьэри, асыхьэтым шэрджэс щӏалэ бжьыфӏэ гупым дыкъаухъуреихьащ. Языныкъуэхэр къызэрыгуэкӏыу мэкъумэшыщӏэхэм ещхьу хуэпат, адрейхэм ӏэщэ-фащэ гъэщӏэрэщӏахэр къакӏэрылыдыкӏт. Мис абдежым Хъырсыз Сулътӏан зи цӏэ тхьэмадэ махуэм зыкъызэкъуихащ Истамбыл къриха, Тыркум пщӏэшхуэ щызиӏэ пщы гуащэм ӏэкӏуэлъакӏуэу хидыкӏа бэракъ дахащэр. Адыгэ лъэпкъым и къуэхэр апхуэдизу зыщӏэхъуэпс лъэпкъ бэракъыр къызэралъагъуу, а цӏыху къомым я гум из хъуауэ къыщыпыкӏ гуфӏэгъуэр нэхъри зэщӏиӏэтэу джатэ мин уафэм хуэгъэзауэ дыгъэм пэлыдащ. Адыгэ ныпым тет дамыгъэхэм хуэгъэзауэ хамэ къэрал къикӏа къэхутакӏуэхэр зэтемыхуэурэщ зэрытепсэлъыхьыр. Языныкъуэхэм ар адыгэ лъэпкъ пщыкӏутӏым я зэкъуэтыныгъэхэм я дамыгъэу ябж, адрейхэм ахэр щӏыми, уафэми, псыми щыӏэрыхуэ Лъэпщ и шабзэшэхэм я дамыгъэу къалъытэ. Арами, мы бэракъым щӏэлъ гупсысэ куум улъэӏэсын папщӏэ, шэч хэмылъу, аргуэру зэ адыгэ тхыдэм гъэзэжыпхъэщ. Домбеякъ лъэхъэнэм хиубыдэу хьэтхэм къащӏэна фэеплъхэм захуэбгъазэмэ, нэрылъагъу мэхъу адыгэ бэракъым и зэхэлъыкӏэми и купщӏэми адыгэ хьэт дамыгъэхэм я лъабжьэу зэрыщытыр. Гъуаплъэм, домбеякъым, дыщэм къыхэщӏыкӏа хьэт дамыгъэ хъурейхэр ди эрэм и пэкӏэ минитӏ гъэхэм щыӏа Аладжэ Хъуыкъуэ щэнхабзэм хеубыдэ. А лъэхъэнэр археологхэм Мейкъуапэ щэнхабзэм ирапх. Абырэ Хьэт пащтыхьыгъуэм дыгъэр и лъабжьэу иӏа дамыгъэ зэпрыдзымрэ тещӏыхьауэ жыпӏэ хъунущ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм къагъэщӏэрэщӏэжа адыгэ бэракъыр. Дыгъэм и къэухь узыӏуплъам вагъуибгъу тету дамыгъэ хъурей ирокӏуэ. Икӏи ику ит къэухьым вагъуэ цӏыкӏуи итщ. Шабзищ зэблэдзам хьэтхэм я дамыгъэ зэбгъузэнатӏэр нэхъ зэщӏэкъуауэ къегъэлъагъуэ. Мамырыгъэм, мэкъумэшым теухуахэр ӏуагъэкӏуэтри, шабзэшэхэм я теплъэ папцӏэхэмкӏэ зауэм пыщӏа ӏыхьэр нэхъ къыхагъэщащ. Апхуэдэу щыщыткӏэ, мыбдежым упщӏэ къоув. Дауэ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм Мейкъуапэ щэнхабзэмрэ анадолэрыс алыджхэм я ӏэдакъэщӏэкӏхэмрэ зэрызэлъэӏэсар? Жэуэ. Мис абы и жэуапыр ди япэ итахэм къащӏэна тхыгъэжьхэм къыбжаӏэжыфынущ. Псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ, етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм къагъуэтыжа, Кархемих къраха гъущӏым тетхам щӏэныгъэлӏхэм мыпхуэдэу къраджыкӏыжащ. Атхэмрэ хьэтхэмрэ Ищхъэрэ Кавказым икӏыу Азие Цӏыкӏум зэрыӏэпхъуауэ щытар. Абы къинэмыщӏауэ, Псыкупсэ къыхэлъадэ Хьэтыпс деж къыщагъуэтыжауэ щыӏэ кхъуэщынхэм я убыдыпӏэм тегъэуащ Мейкъуапэ хьэт дамыгъэхэр. Адэкӏэ дыӏэбэмэ, лъэпкъ псом къызэдащтауи, лӏакъуэ щхьэхуэ-щхьэхуэуи адыгэхэм нып зыбжанэ зэрахьауэ къыхощыж ди тхыдэ бейм. Ауэ псом нэхърэ нэхъ лъапӏэу къытхуэнар адыгэхэм минрэ щийрэ 20 гъэм къаӏэта, я хэкур щахъумэжым зи лъабжьэ щӏэува ныпращ. Ноби, дэнэ къэрал дыщымыпсэуами, адыгэхэм къытпэщылъщ дызэкъуэувэн зэрыхуей къалэнышхуэр. Аращ, шэч хэмылъу, вагъуэ пщыкӏутӏрэ шабзэ зэблэдзаищрэ зытет бэракъ удзыфэм дыкъызыщӏыхуриджэри. Нэхъыщхьэу щытыр иужьрей илъэс тӏощӏым адыгэ бэракъыр ди Ищхъэрэ Кавказым исхэми, хэхэс адыгэхэм я дежкӏи лъэпкъ дамыгъэ нэхъыщхьэ зэрыхъуаращ. Нобэ ар щыдолъагъу автобусхэм, щыгъынхэм, сыхьэтхэм, нэгъуэщӏ куэдми кӏэрыщӏауэ. Уеблэмэ, иджы мы бэракъыр здэщымыӏыгъ зы адыгэ хьэгъуэлӏыгъуи екӏуэкӏыу ди зэкъуэш зэгъунэгъу республикищми щыбгъуэтынукъым. Адыгэ ныпым и дахагъымрэ гуакӏуагъымрэ щызыхэпщӏэр Урысей Федерацэм и хэгъуэгухэм я япэ дамыгъэр зезыхьэ Адыгэ Республикэм уеблэгъауэ ущыдэтращ. Атӏэ, къэрал ӏуэхущӏапӏэ нэхъыщхьэхэм я унащхьэхэм щохуарзэ мы республикэм и къэрал ныпыр, ди адыгэ бэракъыр. Ди лъэпкъ хъумакӏуэу адыгэ лъэпкъыр хабзэр и бзыпхъэу тетщ дуней псом. Къаджэм пэджэжу жанщ я ӏэпкълъэпкъыр, зэбын зэунэу зэпсэу здопсэу. Маржэ ди щӏэблэу лъэпкъым и набдзэ, адыгэ хабзэр фи псэу фыпсэу. Къытщӏэхъуэ щӏэблэр лъэпкъым и набдзэм, хабзэ дахащэм дэ дропсэу. Орирао, орирао, адыгэ хабзэм, хабзэ дахащэм дэ дропсэу. Ди дыгъэ-щыгъэу ди сабий ӏэфӏхэр гъащӏэ псынэгуу тетхэщ дунейм. Ди хабзэ зехьэу ди нэхъыжьыфӏхэм щӏэблэм я дахэр хьэлкӏэ доплъей. Маржэ ди щӏэблэу лъэпкъым и набдзэ, адыгэ хабзэр фи псэу фыпсэу. Къытщӏэхъуэ щӏэблэр лъэпкъым и набдзэм, хабзэ дахащэм дэ дропсэу. Орирао, орирао, адыгэ хабзэм, хабзэ дахащэм дэ дропсэу. Уей жыӏэ нобэ ди лъэпкъ гъэгушхуэ, лӏыгъэ ӏэужьым псэкӏэ зыгъэш. Ди цӏыкӏуи ини ӏуэхум тегушхуэу, ӏуощӏуэ ӏуплъамэ псэкӏэ зэкъуэш. Маржэ ди щӏэблэу лъэпкъым и набдзэ, адыгэ хабзэр фи псэу фыпсэу. Къытщӏэхъуэ щӏэблэр лъэпкъым и набдзэм, хабзэ дахащэм дэ дропсэу. Орирао, орирао, адыгэ хабзэм, хабзэ дахащэм дэ дропсэу. Маржэ ди щӏэблэу лъэпкъым и набдзэ, адыгэ хабзэр фи псэу фыпсэу. Къытщӏэхъуэ щӏэблэр лъэпкъым и набдзэм, хабзэ дахащэм дэ дропсэу. Орирао, орирао, адыгэ хабзэм, хабзэ дахащэм дэ дропсэу. Хабзэ дахащэм дэ дропсэу. Чэнджэщауэ Артур. Лъэпкъым и нып, адыгэ нып, къэбгъэзэжащ аргуэру. Уэгу лъащӏэм вагъуэр щыбощып, жьыбгъищэм уадэпхъэру. Вагъуэ пщыкӏутӏыр богъэплъыр, шабзищыр зэблыбодзыр, зэщӏыбогъэстри мафӏэу гур мафӏэлыгъейм хыбодзэр. Лӏэщӏыгъуэ кӏыфӏхэм уапхыкӏащ, тхьэлъэӏур къыбдаӏэту, адэжьхэм дыгъэу уахъумащ, гуеигъэм и щыхьэту. Уи хуитыныгъэм зэщӏигъэстт лъэпкъым и лӏыгъэ уардэр, лъапӏагъэу уиӏэр ди лъым хэтт, уи напэр псэм хуэдгъадэт. Къыппэмылъэщу зэман кӏуар аргуэру удоӏэтыр,. Дамэ удзыфэ тхуэбубгъуар ди гугъэм и щыхьэту. Ухэтщ уэ хуитыныгъэу лъым, къуршыбгъэу джэжыр уодзыр, вагъуэ пщыкӏутӏыр богъэплъыр, шабзищыр зэблыбодзыр. Адэжь щӏыналъэ. Тетщ дунеишхуэм адыгэ лъэпкъ, бжыгъэкӏэ мащӏэми лӏыгъэ яхэлъщ, ӏущхэщ, бэшэчхэщ, пщӏэшхуи зэрахьэ, лэжьыгъэ хъуами псэемыблэжхэщ. Хабзэр, нэмысыр ныбжьу я гъусэщ, шыгъу-пӏастэ ӏэнэкӏи зы къатемыкӏуэ, хьэщӏэ яфӏэфӏщи ину яӏэт, джэгухэр хуагъахъэ, шыгъажэ хуащӏ. Кӏыхьлӏыхь хъуа зауэм зэбгридзауэ щопсэухэр ахэр хамэ къэралхэм, Тыркум, Иорданым, Мысырым, хъуауэ тепхъа дунеишхуэм. Ауэ щынэхъыбэщ адыгэ лъэпкъыр, адэжь щӏыналъэу жэнэт хэщӏапӏэу Кавказ къурш лъапэм зыщиубгъуауэ Къэбэрдей лъахэм. Жьакӏэху тхьэмадэу щытщ ӏуащхьэмахуи, адыгэ псори, дэни щыпсэури, и псэр хуэкъабзэу, и гур хуэщабэу ирегъэблагъэр адэжь жьэгу пэжым. Фэ къэвгъэзэжи лъабжьэр вгъэбыдэ, фхузэӏуахахэщ я бжэр фи къуэшхэм, хэхэсхэу куэдщ къэвгъэщӏар гъащӏэм, фыкъеблэгъэжхэ адэжь щӏыналъэм. Адыгэ фащэ хьэл-щэн гъэдахэщ, дамыгъэ къэскӏэ щэ гуэри хэлъщ. Лъэпкъыр щыекӏур икӏи щыдахэр цӏыхубз насыпкӏэ щыгъэнщӏа дерщ. Щауэр зыгъэщауэр гуащэращ, гуащэр зыгъэгуащэр щэныращ. Насыпрэ гъунэншэ лъэпкъыр уасэншэщ адыгэм щыжиӏэращ. Насыпрэ гъунэншэ лъэпкъыр уасэншэщ адыгэм щыжиӏэращ. Адыгэ пщащэхэм я акъыл жанкӏэ щытыкӏэ дахэкӏэ хуэтӏахьэхын. Бзэ ӏэфӏ ӏурылъхэу гушыӏэ екӏэ я пщӏэ нэмыскӏэ удахьэхын. Щауэр зыгъэщауэр гуащэращ, гуащэр зыгъэгуащэр щэныращ. Насыпрэ гъунэншэ лъэпкъыр уасэншэщ адыгэм щыжиӏэращ. Насыпрэ гъунэншэ лъэпкъыр уасэншэщ адыгэм щыжиӏэращ. Я щӏыхь яхъумэу гуапэу гущабэу псалъэ ятами трагъуатэжыр. Щхьэхи ямыщӏэу псэемыблэжу ар лэжьакӏуэшхуэ щыраӏэр. Щауэр зыгъэщауэр гуащэращ, гуащэр зыгъэгуащэр щэныращ. Насыпрэ гъунэншэ лъэпкъыр уасэншэщ адыгэм щыжиӏэращ. Насыпрэ гъунэншэ лъэпкъыр уасэншэщ адыгэм щыжиӏэращ. Щауэр зыгъэщауэр гуащэращ, гуащэр зыгъэгуащэр щэныращ. Насыпрэ гъунэншэ лъэпкъыр уасэншэщ адыгэм щыжиӏэращ. Насыпрэ гъунэншэ лъэпкъыр уасэншэщ адыгэм щыжиӏэращ. Илъэсхэр макӏуэ. Пщэдей, апрелым и 90 хэм, СНГ-м хыхьэ къэралхэмрэ Урысей Федерацэмрэ радиацэм хэкӏуэдахэм я фэеплъ махуэщ, щӏыпӏэ куэдми пэкӏухэр щызэхэтынущ. Икӏи тхыдэ гуауэ блэкӏам дриплъэжмэ, илъэс 100-кӏэ дызэӏэбэкӏыжмэ, щхьэхуэу псэу хъуа иджырей Украинэ къэралым и щӏыналъэм ит Чернобыль атомнэ электростанцышхуэм къэуэныгъэ къызэрыщыхъуат. Ар мы гъэм илъэс 102 ирокъур. Сызэхэзыххэм фигу къэзгъэкӏыжынщи, мыбдежым дызытепсэлъыхь къэхъукъащӏэ нэщӏэбжьэр къыщыхъуауэ щытар 1392 гъэм и апрелым и кӏэ махуэхэращ. Радиоактивнэ хьэуа фӏейр апщыгъуэм ялъэӏэсащ Ленинградскэ, Брянскэ, Орловскэ, Тульскэ, Курскэ, Рязанскэ, Липецкэ, Калужскэ областхэм, Мордовэ Республикэм жэуэ щыпсэухэм. Уеблэмэ, ди ӏэщӏагъэлӏхэм къызэралъытамкӏэ, ар гъэзэкӏуэжыным, земыгъэубгъуу къэгъэувыӏэным дауэ псынщӏэу иужь имыхьахэми, абы и къэухьыр зэхэту километрэ 720 яфӏынэсащ. Нэхъ гущӏыхьэ хъур аращи, мы нэщӏэбжьэм хэкӏуэдащ цӏыху 100 000 бжыгъэ. Къинэмыщӏауэ, мелуан бжыгъэм я узыншагъэр иригъэкӏэкӏуащ, куэдри псынщӏэу абы ихьыжащ. Тхыдэм дриплъэжмэ, мамыр гъащӏэр екӏуэкӏми, къэралым и унафэр зыщӏхэм Чернобылым къыщыхъуатэр зэман кӏэщӏкӏэ зэтрагъэпсыхьыжын щхьэкӏэ ӏуэхугъуэ куэдым иужь ихьауэ щытащ. Къыхэбгъэщмэ, зэуэ зи гугъу тщӏы нэщӏэбжьэр къыздэхъуа щӏыпӏэм граждан ӏэщӏагъэлӏхэу 1000 бжыгъэ ирашэлӏащ. Апхуэдэ къабзэу Совет Союзым и республикэу хъуам мобилизацэ щрагъэкӏуэкӏкӏэрэ цӏыхухэр зэман мащӏэкӏэ зэщӏакъуащ. Лъэныкъуэкӏэ къэнакъым ди Къэрэшей-Шэрджэсри. Ди хэгъуэгум нэрыбгэ 1100 республикэм и военкоматхэм ираджэри зрамыгъэӏэжьэхэу мыхъумыщӏагъэр къыздэхъуа Чернобылым яшащ. Абдежым а цӏыхухэм лӏыгъэу щызэрахьам и щыхьэту къэбгъэлъэгъуэфынущ ди хэкуэгъу 90-м атомнэ электростанцэм къыщыхъуа щӏэпхъаджагъэр зэрагъэзэхуэжам щхьэкӏэ къэрал унафэщӏхэм къабгъэдэкӏыу кърата медалхэмрэ орденхэмрэ. Жагъуэ хъур сыт жыпӏэмэ, а нэщӏэбжьэр ящхьэщыкӏыу ди хэкуэгъухэм къагъэзэжами, я узыншагъэр хэти нэхъ мащӏэу, хэти нэхъыбэу зэрыхалъхьаращ. Ди дэгъухэри фызэрыщыгъуазэщи, дызытепсэлъыхь Чернобыль атомнэ станцым хэкӏуэдахэм я фэеплъыр хъумэн, абы шынагъуэу къыздихьар гъэзэкӏуэжыным иужь итахэм гулъытэ нэс хуащӏын щхьэкӏэ Черкесск къалэм фэеплъ сын щагъэуващ икӏи гъэ къэс апрелым и кӏэм абдежым пэкӏу щрагъэкӏуэкӏ. Абы сыт щыгъуи хэтщ республикэм и ӏэтащхьэмрэ правительствэмрэ я администрацэхэм я лӏыкӏуэхэр, Черкесск къалэм и унафэщӏхэр, а нэщӏэбжьэр гъэзэкӏуэжын къызыхудэхуа ди лъэпкъэгъухэр, къалэдэс къызэрыкӏуэхэр. Къыхэбгъэщмэ, гъэунэхуныгъэ хьэлъэщ мыхэм Чернобыль атомнэ станцым къыздишар зыгъэзэхуэжа ди хэкуэгъухэм ягъэвын къахудэхуар. Икӏи нэхъ гущӏыхьэж хъур аращи, яфӏэкӏуэдащ ныбжьэгъуфӏхэр. Къалэм щаухуа мис а фэеплъ сыным деж гъэ къэс щӏызэхуэсыр а гъэунэхуныгъэ хьэлъэм хэкӏуэдахэм я фэеплъыр яхъумэн, я ныбжьэгъуфӏ нобэ къахэмытыжхэр иджыри зэ ягу къагъэкӏыжынращ. А щӏэпхъаджагъэр гъэзэхуэжыным Совет Союз къэралым и щӏыпӏэ зэхуэмыдэхэм къикӏа цӏыху къызэрыкӏуэхэри, къулыкъущӏэ зэхуэмыдэхэм щыӏэхэри, ӏэщӏагъэлӏхэри зэуэ иужь ихьат. Ахэм ящыщ куэдым я гъащӏэр халъхьэкӏэрэ мафӏэ къэлыбар ягъэункӏыфӏыжащ. Ди жагъуэ зэрыхъущи, псэуэ къэзыгъэзэжахэм ящыщ куэди нобэ къытхэтыжкъым. Урысей Федерацэм и хэгъуэгу зэхуэмыдэхэми хуэдэу, Черкесски Чернобылым щыӏэ цӏыхухэр дэсщ. Мис ахэм мэрэм и лэжьакӏуэхэм гулъытэ хэха зэрыхуащӏыным, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ Къэрэшей-Шэрджэсым къыщрамыхьэжьэми, зэи лъэныкъуэкӏэ къызэрамыгъэнэным пылъщ. Зыгуэркӏэ зыкъытхуагъазэмэ, кӏэщӏу абы иужь дызэрихьэным иужь дитщ. Япэкӏэ мы ӏуэхугъуэр ипэкӏэ дымыгъэбакъуэмэ, дэӏэпыкъуныгъэ ялъэдгъэсыр нэхъ мащӏэ тщӏын ди мурадкъым. Мыпхуэдэ лъэкӏыныгъэ щыдиӏэкӏэ псалъэ гуапэкӏэ зыфхудогъазэри, Тхьэм нэщӏэбжьэ флъэгъуам хуэдэ дяпэкӏэ фимыгъэлъагъужкӏэ, узыншагъэ быдэ фиӏэу Тхьэм куэдрэ фи бынхэм фахигъэт. Жаӏэкӏэрэ Черкесск мэрэм ӏутхэм нэщӏэбжьэр гъэвын къызыхудэхуахэм зыхуагъазэр. Псэзэпылъхьэпӏэ ихуахэм нэгъуэщӏу пхужыӏэнукъым, я нэгу щӏэкӏар, ныбжьэгъуфӏ яфӏэкӏуэдахэр зэи ягу ихужынукъым. Ар къыхощ атом электростанцым кърикӏуар гъэзэхуэжыным хэтахэм я псалъэм. Илъэс дапщэ темыкӏыжами, абдежым щытлъэгъуар нобэ хуэдэу ди нэгум щӏэтщ икӏи а нэщӏэбжьэ къызэднэкӏын къытхудэхуар иджыри куэдрэ пщӏыхьэпӏэ ӏейуэ тлъагъу зэпытурэ щытыну къыщӏэкӏынщ. Атӏэ зыри хэдмыщӏыкӏыу, къыджамыӏауэ зэман мащӏэкӏэ зыдагъэӏэту дыздэша щӏыпӏэм къыщыхъуа щытлъэгъуам зыри къыдгурыӏуэтэкъым. Дэнэкӏи тлъагъур унэ зэхэкъутат, телевизоркӏэ мыхъумэ дымылъэгъуа радиацэ хьэуа фӏейм зэрызэщахъумэ костюмхэр псоми ящыгът. Ауэрэ дэри лэжьыгъэ къытхуагъэнэӏуам дыпэрыуващ икӏи зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхухэр едгъажьэри и кӏэм шэч хэмылъу дытегушхуэжащ, нэхъ дыкъызэрыгъуэтыжащ. Къэралым пщэрылъ къытхуищӏар иужькӏэ дримыукӏытэжыну дгъэзащӏэри къэдгъэзэжащ. Пэжу, а къэхъукъащӏэ мыхъумыщӏэм и зэранкӏэ ныбжьэгъуфӏхэри тфӏэкӏуэдащ, куэдми я узыншагъэр екӏэкӏуауэ я хапӏэжь къагъэзэжащ. Нобэ мыпхуэдэу жыӏэжыгъуафӏэу къыфщыхъуми, дэ, абдежым щыӏахэр, дызыпэщӏэхуа нэщӏэбжьэм хуэдэ Алыхьым дяпэкӏэ къимыгъэхъукӏэ, щӏэблэм фимыгъэлъагъукӏэ, жаӏащ ахэм. Мыпхуэдэу дыщызэхуэскӏэ лъэрытету къекӏуэлӏахэм нэхъыфӏу щыӏэмкӏэ дахуоупсэр. Дыхуейщ дяпэкӏи мыпхуэдэу дызэхуэсыфу, узыншагъэ диӏэу жыхуэсӏэщ, щытыну. Дызэхуос а гъэунэхуныгъэ хьэлъэм хэкӏуэда ди ныбжьэгъуфӏхэм я фэеплъыр тхъумэну, а зэман бзаджэр иджыри зэ дигу къэдгъэкӏыжыну. Къытызогъэзэжри, а нэщӏэбжьэ псори зи нэгу щӏэкӏауэ мыбдежым къекӏуэлӏахэм дунейм нэхъыфӏу щыӏэмкӏэ дахуоупсэ, Тхьэм псоми узыншагъэ быдэ къыдит, илъэс бжыгъэ куэдкӏэ ди къэралым, республикэм зиузэщӏыным иджыри дыхуигъэлажьэ. Ищхьэкӏэ къызэрыхэзгъэщауэ, зэрыдунейуэ игъэхыщӏауэ щытащ насыпыншагъэшхуэм и хъыбарым, Чернобыль атомнэ электростанцым къыщыхъуа къэуэныгъэм. Абы хэщӏыныгъэшхуэ къахуихьащ экономикэм, дыкъэзыухъуреихь дунейм, цӏыху куэдым я узыншагъэмрэ гъащӏэмрэ халъхьащ. А насыпыншагъэм и пщалъэр ноби и кӏэм нэсу къахуэхутакъым. Гурыӏуэгъуэ зыщ, апщыгъуэм къэхъуа къэуэныгъэм зэуэ зызыӏэту пэщӏэувахэм я хахуагъэмрэ псэемыблэжыныгъэмрэ мыхъуатэмэ, абы къыкӏэлъыкӏуэну насыпыншагъэр нэхъыбэжу щытынут. Шынагъуэ ӏуэхум пылъыр и кӏэм нэсу атом электростанцым ирашэлӏахэм къагурыӏуэу щытами, ахэр икӏуэтакъым, щӏыхь пылъуи я къалэн мытыншыр ягъэзэщӏащ мыхъумэ. Уеблэмэ, нэхъыщхьэу къыхэгъэщыпхъэр мис ахэм я хахуагъэкӏэ, лӏыгъэкӏэ, хущӏэкъуныгъэкӏэ етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм и гуауэшхуэм цӏыху куэд къызэрырагъэларащ. Радиацэм и лыгъейр зэгуэуэнкӏэ хъуну цӏыху мелуан бжыгъэм я гъащӏэр, узыншагъэр зыхъумахэм ящыщщ, гурыӏуэгъуэ зэрыхъуащи, Къэрэшей-Шэрджэсым икӏа ди хэкуэгъу 1100-р. Езыхэми я псалъэм къызэрыхагъэщщи, сыт щыгъуи 1703 гъэр ягу къыщыкӏыжкӏэ, ахэм ягъэзэжт а махуэ шынагъуэхэм, езыхэр щӏалэми, я гъащӏэр халъхьэми, цӏыхухэр къэуэныгъэм кърагъэлу щыщытам. Зэи дигу ихужынукъым Чернобыль насыпыншагъэр кӏащхъэ зыщӏахэр. Ахэм я къекӏуэкӏыкӏар, ягъэвын къахудэхуар ди щӏэблэми нэхьэсыпхъэщ. Мы махуэ нэщхъеягъуэм сыхуейщ къэуэныгъэм хэтахэм фӏыщӏэу фхуэсщӏыр внэсхьэсыну, псоми пщӏэшхуэ фхудощӏ фи лӏыгъэм папщӏэ. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Радзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.